tan tinan ida ba komemorasaun loron independénsia, hanoin hikas restaurasaun independénsia tinan ne'e kompleta ba dala 21. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hato'o asuntu ne'e iha ninia diskursu iha selebrasaun restaurasaun independénsia ba dala 21, sábadu, loron 21 fulan Maiu tinan ne'e, iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili. Xefe Estadu hatutan, la hanesan malu kolonialista ho abut portugés husi grupu PALPOL, ne'ebé komesa koko moris iha esperiénsia demokrátika tuir sistema multipartidarizmu nian. Liu tiha tinan 21 Timor-Leste moris iha dame no hakmatek iha viziñu sira iha mundu tomak. Bainhira Xefe Estadu hanoin hikas iha tinan 21 liubá, hori uluk kedas restaurasaun independénsia. Noite histórica de 20 de maio de 2002, quando a bandeira da ONU foi arriada e a da RDTL içada por um pelotão PALOP, que não começaram as suas vidas com experimentações democráticas assente no falacioso multipartidarismo, Timor-Leste nasceu com experimentações multipartidárias. 21 anos depois, Timor-Leste está em paz e tranquilidade entre nós mesmos e com os nossos vizinhos e o resto do mundo. Somos uma maioria católica de 98% de fiéis que respeitam e convivem salutarmente com as pequenas minorias protestantes e muçulmanas. Saúdo os irmãos cristãos protestantes e os irmãos muçulmanos, partes plenas da identidade timorense e da construção do nosso Estado democrático. Ainda tenho gravadas na memória, comprovado com imagem, o Timor-Leste de 99, quando a nossa cidade, Dili, estava em ruínas, com cheiro a queimado, uma cidade sem pássaros, as aves fugidas ao fogo e ao fumo do Setembro Negro não tinham regressado. Ao fazer um balanço rápido desses 21 anos desde a restauração da independência, procuro ser objetivo. Julgo poder sê-lo, pois estive fora dos decisórios nacionais de 2012 a 2022, sem ter aderido a um partido político. Entretantu, partisipa iha komemorasaun loron independénsia tinan ne'e maka Prezidente Repúblika José Ramos Horta, eis-Prezidente Francisco Guterres Lú-Olo, Prezidente Parlamentu Nasionál Aniceto Guterres Lopes, Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak, Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun Adaljiza Magno, Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Domingos Raul Falur Rate Laek, Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Jerál Henrique da Costa, inklui membru Parlamentu Nasionál no konvidadu sira seluk. Reportajen Domingas Amaral, Décio Mesquita, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.